Ndibonisa usixhobo saseMthatha kwibandla laseMthatha lonke kubantu baseMthatha sibulisa egameni lenkosi uYesu. Apha namhlanje sizothandaza ngenxa yokufa kwabakhwetha. Sizothintela ukufa kwabakhwetha emabhomeni. Eyona nto inamandla ukuthandaza ukuze imimoya eyenza abantwana bafele emabhomeni kulo nyaka ilive ilizwi likaThixo. Ngenani emasangweni akhe ngokubulela nasemakhosini akhe ngendumiso ibani lokubulela kuye Akuyoqawe le apha asiyoqawe
lo muntu odlulayo angathi kacawe athi la mzimba asimanga apha sicawe sime apha singumzimba sishumayela imessage ethi iAfrika mayibuyele kuThixo ngokweBhayibheli. Imessage le akuyo movement. Abantu bangathi kune movement eqalileyo eMthatha. Akuyo movement uAfrica back to God. Ngumbono uThixo elithi bali ngawo. Utata umfundisi uBhengu wathi elele wabona abantu base-Afrika benelwimi zase-Afrika ezohlukeneyo besimka nolwandle bexhome izandla zabo bethetha ngelwimi zase-Afrika bonke besithi Bhengu sihlangule. Waba nombuzo uTata uBhengu okokuba ndinihlangule ngantoni andinazixhobo. Ithi mbali kulapho uTata uBhengu wabona uYesu apha kulo mbono kweliphupha. uTata uBhengu wabona uYesu ephethe iBhayibheli. Weza uTata uBhengu uYesu wathi uzawubakhulula ngelizwi, wamnika iBhayibheli. Uthe selevukile uTata uBhengu kwaphinda kwenzeka enye into eyathusa abantu. Xa ezawunikwa le ntambiso, xa ezawugonywa uTata uBhengu egonyelwa lo msebenzi weAfrika ekumele uba ibuyele kuThixo kuqala, kwafika amahobe njengoba nibona amahobe amabini. La mahobe amabini kuthiwa elinye ihobe lahlala kwishoulder yase-left, elinye ihobe kwishoulder yase-right. Kwakhona idebate phakathi kwamahobe amabini. Kucaba bebebanintsi abantu ebebenikwa i-anointing nguThixo, kodwa iphelele endleleni bakufumana ukugcotshwa, aze amandla kaThixo bawasebenzisele kwi-benefits yabo. Kwakaba umbono kaThixo awude uphumelele ngenxa yabantu abathi babugcotshwa bawusebenzisele for their material benefits. Ngoku xa kuzogonywa uTata uBhengu kwakhona i-caucus, kwakhona i-debate, athethe amahobe, lithe linye simnike nalo, lithe linye hayi masingamniki. Kodwa ekugqibeleni angqinelana avumelane masimnike. Uqala komsebenzi kaTata uBhengu iqala le nto ngo-1945. Ndiyithanda xa ithi waqala wayithandazela le mvuselelo, yathandazelwa yafukanywa iminyaka eyi-5 isafukanywa ngomthandazo. Umthandazo Jesus.
Now back to God. Wasfukanywa ngomthandazo eyonenza intoba back to God. Ngo-1950 akhushume eBhayi, akhushume eMonti, akhushume eTranskei. Intoba back to God wafukanywa ngamandla omthandazo. Yiyo le nto nathi sithe xa siqalayo le nto umnikazi wayo uTata uBhengu wayifuka amaqala ngomthandazo. Ayikho i-revival eqalwa ngamavangeli, ayikho i-revival eqalwa ngabefundisi kungaqalanga kuqala ama-intercessor. The reason why imvuselelo ezininzi ziphelele esithubeni, basuka abavangeli, basuka abefundisi, baqhubele without intercession. Ndizophakamisa amandla omthandazo namhlanje. Ayikho bangcwele into engaphumelela sishiya umthandazo ngaphandle. Ungagonywa, you may be anointed, kodwa uvinjwe umthandazo, i-anointing ukuze powerful, i-anointing ukuze namandla idinga umthandazo. Sizothandaza besengishilo ngenxa yolwaluko esifuna lo nyaka ukufa kungabikho emabhomeni, ingakumbi kwindlu yakuthi yamaXhosa, ingakumbi eTranskei apho siba ne-fatalities ze-circumcision. Kodwa before singene ukuthandaza nge-circumcision, ake siqale bangcwele sithethe ngalo mlilo. Lo mlilo uTata uBhengu ahambe ngawo usekhona nanamhlanje. Lamandla oTata uNgithi, oTata uChiliza, oTata uDuma, oJohn Wesley abahamba ngawo asekhona nanamhlanje. Imimoya isayibona igospel enomlilo, ayikwazi ukuyinyamezela. Umlilo bazalwane uyabaswa emthandazweni. Kulapho sibasa khona xa sekuthiwa indoda iphumelele suba ligift yodwa. I-gift without prayer, i-gift without prayer yingozi. I-gift xa ubeka umthandazo kude iphinde ihlabe kwakuwe. Yingozi ukuhamba ngegift ungathandazi, kuba naxa sowubethekile uThixo akayisusi igift yakhe. Nasoxasele igift isebenza engekho amandla, ingozi kwakuwo wena mntisebenzisayo. Ndizocebisa abantu ngamandla omthandazo. Lo mlilo uTata uBhengu usekhona, kodwa uvaliwe kukunqaba kwabantu okuthandaza benyanisekile kuThixo. Ingumlilo lento, ingamandla, ifanelwe ngaphakathi ingumlilo, ingumlilo
Inamandla inye bantakwethu amandla asemthandazweni amandla afumaneka emthandazweni umlilo kaJehova usekhona ingxaka abantu abafuna umthandazo umthandazo Umukho ukamoya oyingcwele elihobe elingqunge iAfrika lithetha ubukho bukamoya oyingcwele mamalani bazalwane ukuphuma umkhosi usiva ubukho bukamoya oyingcwele ingozi ukuphuma uyolwa lochaba ungenamlilo umoya oyingcwele angakhona kodwa asilwi ngomoya oyingcwele nje silwa ngamandla kamoya oyingcwele uloyiso alukho ebukhweni bakhe. Let me tell you, baninzi abantu abanegift zikamoya oyingcwele kodwa banakulwa ngegift zikamoya oyingcwele bengaphathiswanga ngamandla kamoya oyingcwele. Yiyo lento kwincwadi yezenzo zabapostile chapter 1 verse 8 lithi lizwi hlalani eJerusalem hlalani ningangxami iphume mamela ezwini likaThixo kwincwadi kaLuka chapter 10 ubakhupha uYesu kwindawo abazaya kuzo yena abebuya bathi basikhupha amadimoni mamela lithini inkosi ithi sanuvuyiswa ngamadimoni eniwakhuphileyo vuyani amagama wenu ebhaliwe ezulwini. Come closer. We are chapter 1. Bahlala balinda eJerusalem bethandaza babehleli eJerusalem beqhekeza isonka behleli kunye beqhekeza isonka bemqhelomnye. Let me tell you, apho babemqhelomnye babengezonzalu njengawe. The apostles were praying together in oneness. Abapostolo babemanye bemanywe luthando bemanywe luxolo into emanyana isibandla luthando luxolo kwakuphela uthando kwakuphela uxolo. Mamela mzalwane wami ungashumayela kodwa
ngamadimoni awashayikwa ngumshumayeli ashumayelayo engenalo uthando lukaThixo kuba amandla kaThixo asethandweni lukaThixo. If ungumzalwana awukaxoleli, ungumzalwana ongaforgiviyo, ungumzalwana ogcina izinto, let me tell you, libala ngomlilo kamoya oyingcwele, libala ngamandla kamoya oyingcwele. Lungekho uthando lukaThixo, lungekho uxolo, noma bandleni linganikela ngezishumi nihune, kodwa ibandla ayilobandla ngemali, ibandla ayilobandla ngeminikelo, ibandla libandla ngobukho bukamoya oyingcwele. Athe uYesu Kristu abishilodwa ndimshiya nomthetheleli umoya oyingcwele. Sibuyisela iziseko iAfrika. There are 4 giants that are confronting Africa. Kunamagongqongqo amathathu. Okay. Kunamagongqongqo amathathu abangela uba iAfrika ingakwazi ukunite. Ngoku kaThixo uyifuna iAfrika united, but there are 4 giants confronting the continent of Africa. In order for the continent of Africa to be united, there are 4 giants. Siwakhomba namhlanje shumana sibone Afrika. iAfrika iqaqaqwe kathathu nokane. iAfrika iqaqaqwe kane. Kulomqaqaqo ohlandlozine kune-part ye-Afrika ekuthiwa yi-Northern Africa. E-Afrika kune-part ekuthiwa yi-Western Africa. E-Afrika kune-part ekuthiwa yi-Eastern Africa. E-Afrika kune-part ekuthiwa yi-Southern, not South Africa, Southern Africa. Mamela, what's the path? C4. Each and every part inesithixo sayo. Ezithixo zine zibambe i-unit of Africa. Umanyano lwecontinent yase-Africa libanjwe zizithixo ezine. E-Central Africa zii-Arab nations. Utshaba olubambe i-unit yi-Islamic religion. Utshaba lokuqala oluthintela ukumanyana kwe-Afrika e-Northern Africa. Amazwe ase-Afrika esemantla athe aphethwe ngama-Arab. Ama-Arab amchasile uThixo. Ama-Arab afuna unqule u-Allah, and u-Allah akangoThixo, sisithixo sakaSulumane. All the Arabic nations in Africa zifuna kukhonzwe u-Allah. U-Allah akangoThixo.
uKristu akafuni mjuda. There are two most enemies of Islamic religion: Jews and Christians. Akanamsebenzi ala nenkolo yemveli, akanamsebenzi ala nenkolo kaBuddha, akanamsebenzi ala ngenkolo yamarasta. Inkolo uAla alwa nayo ziJews neChristians. Yiyo loo nto nangoku iAfrika igcwele zii-Arabs. Mamela, njengoba apha eSouth Africa siwavumela amaSulumane, siwanika umhlaba, okhipha impilo, hamba uye kumazwe abo uphathe iBhayibhile uzawusilahwa. Kwilizwe lama-Arab, kwi-religion yamaSulumane, ngeke uphathe iBhayibhile. Njengoba apha eSouth Africa ekhwele zehlela amaSulumane. Nangoku iintombi zethu zayilahla iChristianity, awusaboni kwabuso, kuvela impumlo yodwa. Badliwe yi-Islamic religion eniyoyikayo ngathi noThixo ingenaThixo. Mna ndimele uThixo, andoyiki into abangcwele. Ukuba into ilwa noThixo igqibile ukulwa nomdali. Mamelani, amaSulumane benithenga kuwo apha eMzantsi awazelanga business, azolontsha their religion. Akuba ngaphezu kwenu nolikhula elandingamisayo. Akamaflaja ngebusinesses kuba silambile, siyahlupheka. Icamouflage kumaSulumane, i-business making. They are here for their religion. Asabonele kokhalibham bona boyiki ukubulala for their religion. In order for their religion to be strong, they are prepared even to kill. Jongan, lixesha lokuba igwala liye kuloo nina. Uba nicinga amaSulumane apha eMzantsi Afrika azoninceda, niyaxoka, anazinto. Every Islamic religion is there to conquer Christianity. Kwebile ngawa ndime nawo khanda waxelela. Kwebile ngamaSulumane. Thengani lisazi uba amaSulumane awekho kwi-business aze for their religion. And ayona religion a-anti-yona, a-anti-Christ. Let me tell you, maKristu, kuba nifuna ukufumbathwa ngemali zamaSulumane, nilahle iChristianity, najoyina uSulumane, nimkile kuThixo. Wonke umuntu oshiya iChristianity ajoyine Islam, umkile kumdali, umkile kuThixo kuba uAllah sisithixo, uAllah akangoThixo. Munye uThixo manje. No, njengoba ukuthi ayadubula, makaze madiliza. Zolibona apha kum, if iSulumane liyakwazi ukudubula. Xa lidubula omele uThixo, xa lidubula othunywe nguThixo. Ngenxa yendlala, lithenga too much. Ngenxa yezisu zenu, uThixo nimhlanzile. Nixabisa izisu kunoThixo. Nodwa ngamaSulumane angamfuni uThixo, anikhupha kuThixo nangezidlo zawo.
Maybe like the North Africa. Was here, we Western Africa. In Western Africa, if you want more, was the West where homosexuality. I say to you, there are four giants that are confronting the continent of Africa. In order for our continent to unite, there are four giants that have to deal with them. The first giant, the giant of Islamic religion, I'm done. It's up to you, down to me. Since the West, Sino Congo, Uleri, Amasulman Amang Nigeria, Ascend, Ubusuluman Obunis, Upele Nigeria, because in Nigeria it's about 50% Christianity, 50% Islamic, and Amakrestu. I am ever lesser than Muslims, Nigeria, because Amakrestu and Nikela Ngobuzibula Babo, Abulamba Amakrestu, Abulamba Amakrestu, I am Nikela El Chabe, Ngobuzibula Babo. If kuna religion, it happens Gamakrestu. If kuna religion, and you're not direction, a part up, a part up, Christianity. I know all. Yanilungi Samtat. Bambalo abantu abangasumala lento baphinde baphile. Dema up kule ndawo nibhidwe extortion. That, according to my knowledge, witchcraft is a spirit, crime is a spirit. Satan does up. Bonke bezicrime, extortion, bamazuthika. Yonke into ilungiswa emthandazweni. Yolento nalo circumcision sizoyithanda but ndikhapha ingqondo. Nina bono zisu zenu. Jongani uthi uThixo igolide nesilivere eyam. Uthi uThixo bukelani ezintabeni zezulu azisondi kodwa uThixo uzondla yonke imihla. Kutheni maKristu sihlupheka? I'll tell you today why Christianity is so poor. One, kwangena ubuvila nanunuswa ngegrant. I-purpose ye-grant yokunazi bani bezislaves uhlala uxhomekekile kumniki so that akucontrol in every aspect. I-grant yenzelwe ntoni? Ngulindela xa igadi isatyalwa. I-grant akuyonto yokuxhomekeka. Bendibona pha eMthatha from the 30th kugcwele abantu bazothatha imali ezawuphila phela within no time. Abantu baphelile ngomatshonisa because after the grant ifumene awoneli uyongena komatshonisa. Yesayiwezi into umuntu ongena kumatshonisa ayinathixo, no business. Ekamatshonisa umuntu ongumzalwane phumani komatshonisa bangcwele yikhesi. Ukuthi umntwana kaThixo uyazibophelela esandleni somuntu ongenathixo. Niyenza weak i-Christianity, niyenza ingenamandla because bonke abantu abaneloni baphila kanjani bonke uyabazi. Abanye abathwele
uthatha i-ID yakho uyoyihlalisa emzini wendoda enenyoka. Angishongo uba oomatshonisa abathwele nje abanye bangabe umuntu echaphazelele angibuza uabanye thina ukuthini. Le nto esebhayibhileni nguNehemiya chapter 5 verse 7, nguNdumiso chapter 15. Zininzi ebhayibhileni ivesi ezithintela umzalwana ekungeneni kamatshonisa. Umatshonisa uzisa inhlupheko kunakukhulula. Abazalwane abenza isitokfela kumele basenze kanjani? Uma nibahlanu or nilishumi nenza isitokfela se-1,000 rand, aze omnye wenu abe nengxaki aboleke i-3,000 rand, nikeni i-3,000 engenanzala. Uthi umuntu ohluphekileyo xa efuna into uzoyithatha. Uthi umuntu ohluphekileyo uyithatha phi inzala ekubeni engabanga nakwa inkunzi. Xa nibolekana ingabantwana bakaThixo nibuyiselana ngokokuboleka, akubikho nzala. Inzala yemboleko kumatshonisa yenza abantwana bethu abanye abasebenzi because bafundiswa ngemali ekhest. Uba ngabe ezi zinto akuzithethi na uhlala niphuwa kanti nizifakile ejokweni yokuhlupheka ngokuphuma elizwini nasemiliselweni kaThixo ngenkolo yobuKristu. Asibuke, amaKristu awasafuni ukulima. AmaKristu awafuni ukusebenzisa izandla. AmaKristu elamba nje anezikills ezandleni. Usiphile uThixo but asisebenzisi izandla. Bona amaZimbabwe asuka eZimbabwe atyabe phambi kwethu. Bona intlanga zisuka kude kwa-Uganda kwa-Nigeria ibeke esitrateni atyabe nijongile because ningamavila bantu base-South Africa. Nibethwa igranti, nifuna igranti yondla ifemili yakho unotshe. Igranti ngulindela. Lo gama igranti ingekalungi. Granta ulindele ntoni? Ukudla phi emhlabeni. Let me tell you, uma ngabe umhlaba niwuthatha kancinane, ubutyebi bethu ma-Afrika busemhlabeni. Ubutyebi bama-Afrika bukwezolimo. Buyelani kwezolimo, buyelani ekufuyeni. Amasela wayekelani kuThixo, limani, fuyani, sebenzani izandla zenu. Ngenxa yegranti sisizilezi. Amasimi amdaka ehlotyeni imvula ikhona, kufuna into esayiredi. Akekho umuntu afuna ukuproducer ngesikini, ngesandla, ngomhlaba. Kufuna esayigrantini. Akadiniyeke igrantana. Up kwi-Western Africa kunesithixo se-homosexuality. Lo moya, le demon ye-sexual immorality isuka eMelika, isuka eEurope. I-sexual immorality yi-giant yesibini ko-Uganda. Ukuze i-Ugandans emthethweni karhulumente ikhushwe le nto ye-homosexuality. Mamelani, aba-homosexual banemali yonke. E-Uganda ukuze homosexuality
ibangaka kwanikwa abantwana i-students imali enjengemali to canvass other students. Kwataba abantwana eUganda bonke bayajika baba zi-homosexuals, abazali bangenelela nohulumente wangenelelwa yapheliswa i-homosexual eUganda. But in our case, lo moya waseMelika we-homosexuality uyigqibile i-Western Africa wade wehlela ezantsi kwi-Southern Hemisphere. Uvelaphi lo moya we-sexual immorality? From America, from Europe. This is the East, Heaven God. The giant that is confronting the Eastern Africa is the giant that comes from China, giant of manipulation. Up in China, if you are corner, you are pukuka, you are manipulated, you know more, or manipulative, or in Zamatu Bendao, but Homer China, up if you are corner, there's a colony China, Kulanda Wikuyo, Abamba Komegate, in everything Chinese. Zippi zinto eziproducer ngama Africa for Africans in Africa. East say East ngegama ilawulwa yiChina. Kwi-Eastern region of Africa sekulawulwa yiChina, iyama remote controller. What about South Africa? Asehlele ezantsi ndinika amehlo ndikhangele phezulu Nandanga amaKristu afuna ukukitazwa. AmaKristu awukawashumayezi ungawakitazi. AmaKristu into zikamoya awasifuni, into zikamoya awazazi, kodwa umoya ngowamaKristu. Okuyapa besemhla confronting the southern hemisphere of Africa, the giants of ancestral worship. Uma ngaba kunento ebangela uThixo iSouthern Africa ayiflathele lunqulo lwesithixo olunhlobo ngenhlobo. Iyanqulwa into engethixo eSouthern Africa. Ziyanqulwa izinto ezidalwe nguThixo kwi-Afrika esemazantsi. Eyona nto eyenza unity ingabikho xa sehlela emazantsi
The giant confronting the southern hemisphere is the giant of ancestral worship. Exodus chapter 20. Full. Exodus chapter 20. Full. Eyona nto engafunwa nguThixo ngaphezu kwesono. Let me tell you, isono kuThixo singaphansi kobunkulu uThixo ongengoThixo. Ukunqula into engethixo kuthiwa si-spiritual adultery. Ukunqula le moto, that's a spiritual adultery. Ukrekeze kwamoya. Ukunqula esi-speak, it's a spiritual adultery. Kungcono kwa i-adultery yomfazi olala nenye indoda kunomntu owenza isithixo uThixo. uSathana into angasoze anivumele nithande kukunqula uThixo yedwa, ningamxubi nanto. Usazawuniyeka uSathana as long xa ninqula nicinga ninqula uThixo, nibhizi ngento ayidalileyo isithixo. Yile nto abashumala njengathi, abashumala lo ndishumelayo abekho popular. Ngeke ligcwale ibandla ushumala njengami. Ngeke ibandla lakho libe likhulu ushumala lento endishumela because iyalambisa phesisini. AmaKristu agcwala ezinkonzweni ekungathethwa ngobungcwele, ekungathethwa ngesono. Apho umuntu angena nesono sakhe anikwe ilizwi ahluthise isono kunye naye. uThixana umprofeti wethu uthenge ngimi evuka ekuseni wasibekelwa ngumama oza ngempondo zenkomo, washintsha uhulushe inkomo kaNtsikana yenza imikhuba. Kanti kufika into emaXhoseni kuthe ebusuku emalanga besiya emdudwini, kanti ungenwe ndingenwe emoyeni lilizwi lakho. Africa lunqulo lwezithixo ndinguyehova uThixo wakho owakukhupha
ungabi nathixo bambi ngaphandle kwami, ungazinqula zonto. Kuba mna Yehova Thixo wakho, inguThixo onekhwele. Ndiyabuvelela ubugwenxa boyise, konyana, kwesithathu nakwesesine isizukulwana sabandithandayo, abandithiyayo. Ndiwenzela inceba amawaka abantu abandithandayo. Phambi koba sivale uba nasemphunga ithile iyandixotha. Yebantawethu, I don't care noba icawe yakho yintoni igama layo, kodwa unqulo zithixo zimkhuphile uThixo emabandleni wethu. Yintoni oyinqulayo? Sewuthwalwa ngenyoka. Yintoni oyinqulayo? Khawufunde laso esikoleni nama jazi njena yedwa sibhala. uThixo wathetha ke onke lamazwi wathi, Usawathetha even today. ndinguYehova uThixo wakho, okukhipha ezweni laseYiphutha, endlwini yobukhoboka, kuze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwami. Mamela mntakwethu, noba yintoni into oyisebenzisayo other than the Holy Spirit is a God. Small letter G. Akancediswa uThixo. Ungubani wena oncedisa umdali? Ubophi xa uThixo ebedala lento omdibanisa umkhompethisa nayo? Na hey Imini wasikhumbula oliso ehisu kethothana yakhe uhlula mfendi akufuna pheke sifuke nakuwe ngabantu. Usungabi nathixo bambi, noba nguThixo wamanzi, noba nguThixo womlilo ngengomlilo kaThixo, noba nguThixo wenkuni. Uxabene noThixo, akancediswa uThixo. uThixo udale konke. Who are you to assist God? Ndizothi namhlanje xa sivalayo, umthandazo nguwo ozawukhulula abantu kunqulo zithile. Ngamandla kuphela omthandazo azonceda amakrwala abakhwetha babuye esuthwini bephephile. Sizawuthandaza nge-circumcision ekucaca ukuba abantwana bethu bayaphela xa bezokweluka. Yintoni uqumbile uThixo nangale circumcision ayisahlanjululelwa qhala. Le nto ibikade isenziwa kunenhlambuluko sayisenziwa carelessly yangeni witchcraft. Eyona nto engunobangela wokufa kwabantwana emabhomeni kwaphela inhlambuluko, kwaphela ubungcwele. Uthandaza kanjani ungahlambuluki? Uwafaka kanjani amakhwenkwe without inhlambuluko? Esintwini, isiko lesintu belime ngenhlambuluko, njengoba nasebandleni ubukho bukaThixo uqhubeka uthandaza uhlambulukile na.
umthandazo ongenanhlambululo yi-waste yexesha. Khona ungenasono. But angeke ubuze ubumnandi belivangeli uma usasheba. Ndithi angeke ulizwe ubumnandi belivangeli uma usasheba. Ayibanye abazalwane, uma ngabe uThixo nguThixo awungeke ubuzwe ubumnandi belivangeli uma usasheba. Bayamsheba uThixo nezithixo. Ngeke nibuve ubumnandi bevangeli likaThixo nesamsheba ngezithixo. Akashedwa eyedwa imenyu, akadingi intiwa, uyisotho kwakhe. Akadingi ukukhanyiselwa ngesikhanyiso, ungumkhanyiseli wabo bonke. Ngenxa lemvula kaThixo sawuvala le nkonzo ngokuthandaza, sithandazela abazawusindiswa zosizwana nezabisa. Cela abantu bafuna ukusindiswa nami ngeseyifikile. Yamfana wami ngiyayithanda le nto. I-Black Label ezoyiyeka namhlanje. Kubani omnye othi ndifuna uThixo oyekisa i-Black Label. Hayi, uThixo ufikile, utywala buza ngaphambili. Izolo belilapha icuba, besinyathela phezu kwecuba. Namhlanje indoda yazinikela ine-Black Label endigqwebile. Mfana wami, thandwa nguThixo. Uthini? Andifuni usela. Ewe, ndifuna uthanda abantwana bam. Yebo. Hey, iyayeka i-Black Label. Susheba uThixo ne-Black Label. Sumsheba njengale ndoda. Khomisana. Izwa. Zokwamkela uYesu baleka omnye. Uthi Nkosi Yesu. Enkosi Yehova no. Hayi, landela mna kaloku. Jonga, asihlali ngoku. Uthi Nkosi Yesu. Enkosi Yehova. Hayi, uthi Yesu. Man, khiwa la mntwana mfundisi. Ati ngibona Thixo awuqala akhiwa. Ndithi Nkosi Yesu. Enkosi Yehova. Hey, umchazi Krishna lo. Bathora athi hayi biya yangu. Don't worry. Thixo, ndasindiswa nginje. Thixo wami, ndasindiswa ndibudlile njengale ndoda. I prophesy Thixo wami nami ndamkela uYesu ndiyotyiwe. Nale ndoda izawushumayela Thixo wami, izawuqondisa uba yayiphatha i-Black Label. Wangena uYesu, ngena Yesu enhliziyweni yale ndoda, khupha yonke into engaphakathi eyiphazamisa engqondweni. Namhlanje Thixo, ndiyamkela lo mphefumlo, ndiyamamkela umphefumlo osindiswayo egameni leNkosi uYesu. Thank you Lord. Amen. Mfowethu, ewe mani, hayi ushintsha lokubo siboso nomthixo. Ndiboyeke mhlobam, ngabosela mani. Let me bless your liquor. Thixo, makuba yintonto yokugqibela le, asela yonke, avulise kumzalwane. Hayi sobesithethe. Yes, sobesithethe. Umpango. God bless you. Yabangcwele, yenzani kanje? Yazi, xa kusindiswa umuntu, umphefumlo omnye
indlela ekuvulwa ngayo phi ezulwini. Yabona mfana, uphume eHadesi ungena eParadise. Sanubona umphefumulo omnye, ngalo mphefumulo omnye kuzawusindiswa abaninzi. uThixo uzomsebenza umfana, nathi sasingamanxila. Ngubani oyisazi uba singanje xa kungexesha? uThixo ongakhethi usobamntu, nawe anganceda, nawe anganceda. Sesiyavala. I want to pray now nge-circumcision kwi-Eastern Cape yonke. Sendiyathanda phaa, xhoma izandla zakho. Thixo wam, ngolunye kaNkosi we-bloodshed, uthe Nkosi akukho Thixo ongafaniswa nawe, akukho Thixo ongalinganiswa nawe. Namhlanje Thixo wam, sikule ndawo Nkosi yetyaya yakho eMthatha, sizokhala Thixo ngoonyana bethu bezawungena esuthwini. Siyazi uba Nkosi inyoka ikhamisele zobaginya endaweni yokweluka kubuya izidumbu. Namhlanje Thixo wam, eMthatha, e-Eastern Cape, kumaXhosa wonke, kuba Thixo wam le nto iafektha amaXhosa afaka ngamandla. Thixo, kulo nyaka ka-2026 ndime gephini ngo-Ezekiel chapter 22 verse 30, mabangafi emabhomeni inyoka ezonyana bethu. Umoya we-witchcraft ndiyawukhalimela emabhomeni, umoya wabathakathi, umoya wamagqwirha afumana ithuba ngokweluka kwamadodana. Ndiyawukhalimela e-Eastern Cape, ndiyawukhalimela kwindlu kaXhosa. Moya ndini kaSathana, namhlanje ndiyakunyathela uphathi kweenyawo zam. Moya ndini olwa abantwana esuthwini, Sathana uyaxoka baze kuya bephilile, bephile bonke ngegama leNkosi Yesu. Father, I pray for the souls of our sons ezizawungena Thixo apha kuJuni, nabazongena Thixo wam in advance kuDisemba. Ndiyathandaza. Moya ndini we-circumcision, you demon of Satan of circumcision, moya kaSathana obulala abantwana bethu bengena kwinto ebikade iluncedo kumadodana amaXhosa, ejikileyo yabubuthi, yayinto enokufa. Ndiyakukhalima kokukufa okuza ngolweluko emaXhoseni kwiintlanga zonke egameni leNkosi Yesu Kristu. Moya ndini obulalayo, awunagunya, awunasabelo kubantwana bethu ngegama likaYesu waseNazaretha. Uphathi kweenyawo zam Sathana, you demon elwa i-circumcision, uphathi kweenyawo zam, ndiyakuxovula ngegama likaYesu. I spread the blood of Jesus Christ throughout South Africa emabhomeni ngegama likaJesu. Thixo wam, uhlala undiva xa ndikhume kuwe. Ndiyazi uba Thixo wam, lo moya wokufa kwamadodana emabhomeni ungawuthandi Thixo. Ubulele lo moya oqalekisiweyo namhlanje. Moya kaThixo, sebenza ke ngoku. Moya wenyaniso, sebenza ngoku. Hamba namakhwenkwe eyokwaluka, ubuye namakhwenkwe evele kwalukeni ephilile ngegama leNkosi. We need their souls. We need their souls. We need their souls in Jesus' name. Masibulele sonke sibonga uThixo kwenzekile. Yabona mvula yomvula le iyangqina. Le ntshumayelo ebeyifuna uThixo abantu bazawuma egephini
ngalonyaka amagqwirha ebefunge amuka intupha esithi abazubuya emabhumeni axokile bazobuya bonke bephile bonke kulonyaka ngegama likaYesu Kristu. Uma ndingumpostile kaThixo, uma ndingumprofethi okuphuma ezweni lami kuza kwenzeka egameni lenkosi uYesu Kristu. Thandaza nawe ubulela, thandaza ubulela ngezekile in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Thank you, my Lord. Zothandaza thandi zibulela. Inkosi dadewethu, inkosi mzala, sincedile Thixo ngolomsebenzi omkhulu. Thixo wethu othandekayo, uthethe inkosi ngokucacileyo. Thixo wethu onamandla ngomkhonzi wakho. Wawona amandla wonke uziko Nkosi ngolomsebenzi. Malibuyele kuwe ngobuNguThixo. Egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Ube kuhle Thixo wethu onamandla, sibona Nkosi isixeko sihlangula. Thixo wethu othandekayo, enkosi bawo, inkosi Jehova, enkosi idwalela imiyo mangakevanga kodwa uvile. Siyabulela mhlekazi omhle egameni lenkosi uYesu Kristu owaseNazaretha. Amen. I decree as an apostle and the prophet in this city that from yesterday is Satanism and the operator and taught in devil worshiping and the operator and taught ubuthakat nobugwirha and operate and taught izolo simile apha njengoba nibona kusenje lento iyathetha komoya sisibingelelo esi sikaThixo in the city of Umtata ababekwenza izolo kuphelelwe. Sizothi namhlanje hambani bakhonzi elozwe lolwenu, hambani singanela abangcwele baseshitala sesenza